ngoya, يلي جئت بالحق رسول الهداية. يا حبيب القلب، يا خير البرايا، يلي جئت بالحق رسول الهداية. يا رسول الله، يا حبيب الله. يا رسول الله، يا حبيب الله. يوم الولادة كالبداية، الهداية كالبداية. يوم الولادة كالبداية، الهداية كالبداية، للهداية كالبداية، للهداية كالبداية. يا حبيب القلب، يا خير البرايا، يلي جئت بالحق رسول الهداية. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله. إن تجد يا طه بالنور الهداية، يا رسول الله، يا رسول الله. جئت بدين الله، زد كل البرايا، يا حبيب الله، يا حبيب الله. يا بشير الخير، يا رسول الله. يا دليل النور، يا حبيب الله. يا حبيب القلب، يا خير البرايا، يلي جئت بالحق رسول الهداية. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله. Harapan yang nyata, hidup bahagia, cinta yang utama di hati selamanya. Denganmu ya Rasul, rindu untuk bersama. Padamu ya Rabbi, terkabul semoga. Engkaulah pujaan hati, ya Rasulullah. Bersinarlah cahayanya, kekasih Allah. Wahai sang kekasih, insan yang terpilih, salawat yang tercurah, cinta sungguh indah, pujaan hati, ya Rasulullah. Cahaya cinta, kekasih Allah. يا حبيب القلب، يا خير البرايا. يا عاشق المصطفى، أبشر بنيل المنى. قد راق كأس الصفا، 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 وطاب وفد الهنا. قد راق كأس الصفا، وطاب وفد الهنا. يا عاشق المصطفى، أبشر بنيل المنى. يا عاشق المصطفى، أبشر بنيل المنى. قد راق كأس الصفا، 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 وطاب وفد الهنا. قد راق كأس الصفا، وطاب وفد الهنا. نور الجمال بدا من وجه شمس الهدى. نور الجمال بدا من وجه شمس الهدى. من وجه شمس الهدى. من وجه شمس الهدى. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Hadratal mukarramin, para alim ulama, wabil khusus Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Sanhaji, sè abdhina sanget ana'dhimaghi, kong-langkong sadhâjâ para ghuru ngajhi, para masyayikh, sè sadhâjâna bâdâ è amper, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, karna ka'ènto cè' bânnya'an bisa ngabsen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Abi, Umi yang Novita cintai dan Novita hormati. Syukur alhamdulillah Novita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa pada saat ini Novita diberikan kesempatan untuk mengungkapkan betapa bersyukurnya karena telah terlahir sebagai putri Abi dan Umi. Maafkan perbuatan dan perkataan secara sadar ataupun tidak sadar yang telah menyakiti perasaan Abi dan Umi. Novita mohon maaf yang sedalam-dalamnya atas kekhilafan dan dosa-dosa Novita. Abi, Umi, di saat yang baik ini, Novita mohon izin dan restu menikah dengan pria pilihan Novita yang bernama Muhammad Rois, pria yang insya Allah bisa menjadi imam yang baik, yang bijak serta bertanggung jawab dan juga penuh kasih sayang. Namun tanpa ridho dan keikhlasan Abi dan Umi, maka Allah pun tidak akan ridho kepada Novita. Insya Allah, dengan ridho dan restu dari Abi Umi, pernikahan Novita dengan Muhammad Rois diberikan kelancaran, penuh ketenangan, kedamaian, kebahagiaan, serta sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ad-da'i ila sabilin najah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum min ahlil khairi wassalah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat yang kami hormati dan kami ta'zimi, khususnya kepada beliau, Kiai Haji Muhammad Hasyim, yang berasal dari Wonosari. Yang kami hormati jajaran pengurus Nahdlatul Ulama MWCNU Taman Krocok. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa, Desa Taman Krocok. Yang kami hormati Sohibul Bait wa Sohibul Hajah, Bapak Suharyono beserta keluarga besar. Yang kami hormati keluarga dari calon pengantin pria yang berasal dari Telogosari, hadirin undangan yang dimuliakan oleh Allah, dan calon pengantin yang saat ini sedang berbahagia. Alhamdulillah, marilah kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di pagi hari ini, Allah masih terus memberikan rahmatnya, nikmatnya kepada kita semua, sehingga kita pada saat ini bisa hadir bersama di tempat ini, memenuhi undangan Bapak Suharyono untuk menyaksikan bersama-sama pelaksanaan akdun nikah antara putri dari Bapak Suharyono yang bernama Novita Raudatul Jannah dengan seorang pria yang berasal dari Telogosari, putra dari Bapak Syafiuddin, yaitu Muhammad Rois. Mudah-mudahan Allah menakdirkan pasangan calon pengantin ini sebagai pasangan yang jodoh dunia akhirat. Mudah-mudahan diberikan keturunan yang solihin dan solihat. Mudah-mudahan oleh Allah diberikan rezeki yang luas, halalan, thayyiban, mubarakan, katsiran. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita, baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga beliau, sahabat beliau, dzurriyyah beliau, dan mudah-mudahan kita yang terus bersolawat di sini dan menjalankan sunnah-sunnahnya, mudah-mudahan di akhirat nanti kita dikumpulkan dengan beliau dan selalu mendapatkan syafaat beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sebelum akdun nikah, kami akan bacakan terlebih dahulu data dari calon pengantin. Untuk calon pengantin pria, nama Muhammad Rois, lahir Bondowoso, 10 Juni 95, alamat Desa Telogosari, RT 15, RW 4. Nama orang tua Bapak Syafiuddin, ya. Ibu bernama Ibu Mar dan belum pernah menikah. Untuk data calon pengantin wanita, nama Novita Rohdatul Jannah. Nggih, Rohdatul Jannah. Lahir Bondowoso, 12 Oktober 2000, alamat Desa Taman, RT 24, RW 3. Nama orang tua, nama Bapak Suharyono, ibu bernama Ibu Sutini, dan status saat ini belum pernah menikah. Yang menjadi wali yaitu orang tuanya, Bapak Suharyono bin Jumasin. Nggih. Sebelum akdun nikah, kami bertanya ke Mas Muhammad Rois, siap sampeyan nikah? Siap lahir batin? Alhamdulillah, karena ketika sampeyan sudah menikah, qabiltu nikahaha, tanggung jawab orang tua Pak Suharyono kepada putrinya Novita Rohdatul Jannah sudah diserahkan sepenuhnya kepada sampeyan. Ya, saya titip sebelum pelaksanaan akdun nikah, jagalah, rawatlah Novita Rohdatul Jannah seperti orang tuanya merawatnya, seperti orang tuanya menjaganya. Siap sampeyan? Didiklah istri sampeyan untuk selalu menuju kepada jalan Allah. Siap, nggih? Kedua, pesan saya, sebelum akdun nikah, saya pesan kepada Mas Muhammad Rois dan Pak Suharyono sebagai wali, ya, niatkan pernikahan ini karena Allah, nggih. Bukan karena lain, bukan karena mantunya seperti ini, pekerjaan seperti ini, atau bapaknya sampean seperti ini, calon istri seperti ini. Kita hilangkan untuk urusan dunia, ya. Kita niatkan untuk ibadah karena Allah. Karena sudah niat yang baik, ibadah karena Allah, yakin, yakin, bahtera rumah tangga sampean, Mas Muhammad Rois, dengan istri sampean, insya Allah akan ditolong, dijaga, dirawat oleh Allah. Ghi, kaulâ ta' bânnya' memberikan nasihat karena bâdâ mubalig pon ghi yang memberi aparèng nasihat ghi. Cuma kaulâ pesen, sebelum akdun nikah, niatin nikah-nikah karena Allah, karena ibadah. Arèya sebelum akdun nikah, kaulâ cangkolang nèka ka para kèyaè maca khotbah nikah nèka. Saongghuna kèyaèna nèka sè. Para kèyaè maca khotbah. Oke, sebelum pelaksanaan akdun nikah, kaulâ èpasraè nèka sareng wali untuk pelaksanaan akdun nikah dan pembacaan khutbatun nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi musawwiril ajinnati fi dhulamil arham. Nadhimi aqdil ulfati bainaz zawjaini ahsana nidham. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'amil idham. Wa ashkuruhu ala ma aulana min badai'il ikram. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, syahadatan muwassilatan ila daris salam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirunal kiram rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Wa'lamu anna nikaha sunnah marghubah wa tariqah mahmudah. Qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji, faman lam yastati' fa alaihi bis-shaum, fa innahu lahu wija'." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah, faqad istahaqqa wilayatallah." Wa'lamu annal umura kullaha biyadillah, yaqdi fiha ma yasha'u wa yahkumu ma yurid. La mu'akhkhira lima qaddama wa la muqaddima lima akhkhar. Wa la yajtami'u itsnani wa la yaftariqani illa biqada'in qadar. Wa likulli qada'in qadar. Wa likulli qadarin ajal. Wa likulli ajalin kitab. Yamhullahu ma yasha', wa yutsbit wa 'indahu ummul kitab. Fastaghfirullahal 'adzim, innahu huwal ghafurur rahim. Torè reng-sareng. Astaghfirullahal 'adzim. Astaghfirullahal 'adzim. Astaghfirullahal 'adzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Mau syahadatain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pak Suharyono, ghi. Kaulâ tanya ka sampèyan nèka, putri sampèyan sè bhâdhi akad ka orèng lakè' sè asmana Muhammad Rois bin Syaifuddin, empèyan sè makabin, sè mangakad, napa èpasra'aghina? Pasra'aghina bi' kaulâ ka Bapa' Pangolo. Èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ Suharyono bin Jumasin pasra bâkkèl wali dâ' ka sampèyan, Pa' Pangolo, Pa' Ahmad Amin, anyo'ona panèka'aghi, pakabinnaghi ana' binè' kaulâ, Novita Rohdatul Jannah, dâ' ka orèng lakè' sè asmana Muhammad Rois bin Saifuddin, kalabân nyo'on mas kabin obâng 1.210.200 rupiah dan gelang emas 11 gram dan seperangkat alat sholat. Kontan èhlas kaulâ, ridha kaulâ, fid dunya wal akhirah. Ètarèma sareng kaulâ ghi, pasra bâkkèl wali sampèyan, kaongghi panèka'aghi, pakabinnaghi pottrè sampèyan, Novita Rohdatul Jannah, dâ' ka orèng lakè' sè asmana Muhammad Rois bin Syaifuddin, kalabân nyo'on mas kabin obâng 1.210.200 rupiah dan gelang emas 11 gram dan seperangkat alat sholat. Ètarèma sareng kaulâ ghi. Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, wan nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Ya Muhammad Rois bin Syaifuddin, uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'ruf aw tasrihin bi ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara Muhammad Rois bin Syaifuddin bin Syafi'uddin. Wahai saudara Muhammad Rois bin Syafi'uddin, saya nikahkan sampean, saya kawinkan sampean dengan seorang wanita yang bernama Novita Rohdatul Jannah binti Pak Suharyono, yang walinya bapaknya telah pasrah wakil wali kepada saya dengan meminta mas kawin uang sebesar 1.210.200 rupiah dan gelang emas seberat 11 gram dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya Novita Raudatul Jannah binti Bapak Suharyono dengan mas kawin uang sebesar 1.210.200 rupiah dan gelang emas seberat 11 gram dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika. الحورين سقى، أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، حضرة المكرمين، para alim, para kiai, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, kong-langkong dekat mukarram, Ustadz Agul, Ustadz Jadi Sukarman, Ustadz Abdus Saleh, Ustadz Niman, sadhâjâ para kiai, para asatidz laèn sè bâdâ è dâlem, para hadir onjhângan. Bâdâ duwâ' malè. Para hadir onjhângan, Sohibil Hajah, Pak Novita, Bapak Suharyono, sareng keluarga. Dhân kaulâ èpakon apidato è dâlem acara walimah akdun nikah. Kèng bâktona ta' bisa rènjhâ, karna lakar pokol 8 kodhu bâdâ è Sampurna. Kèng karna Pak Novita sè kaangghuy apidato, apidato sanajjhân. Dhân kaulâ terro nyampèyaghi dua hal, bahwa setiap bâdâ peristiwa akad nikah, ka'ènto sè èdu'aaghin bân kè pangolo duwâ'. اللهم اجعل عقدهما عقدا مباركا، عقدا معصوما. Ka'ènto lakar sesuai kalabân kalimat ketika menikahkan ka'issa. Dâ' remma kalimat yang akan diucapkan oleh orèng-orèng sè makabin, "أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Sè manabi èma'naè, "أزوجك," makabin kaulâ dâ' ka sampèyan, "على ما أمر الله," atas apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "بإمساك بمعروف," bertahan kau dalam kehidupan keluarga بمعروف, kalabân ma'ruf, kalabân mapan, "أو تسريح بإحسان," otabâ mon ta' kellar, ngocola bâ'na dâ' ka binèna bâ'na, بإحسان, dengan sè lebbi bhâghus. Ka'ènto lakar sè ampon dhâddhi parjhânjhiyân. Mon bâ'na akabin, kellar bâ'na, maka pergauli istrimu dengan ma'ruf, dengan bagus. Mon bâ'na ta' kellar, ocol, tapè kalabân cara ngocol sè mapan. Mangkana bi' para ulama pas èghâbâyaghin du'a. Bârâmma du'ana, "اللهم اجعل عقدهما عقدا مباركا." Ya Allah, dhâddhiyâghin akadda kaduwâna ka'ènto menjadi عقدا مباركا, akad sè èberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmma ra akad sè èberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akad sè dhâddhi sabâb lantaran sè kaduwâ ka'ènto ngollè kamapanan, kasaèyan-kasaèyan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nyamana akad sè barokah. Empèyan, Mas Rais? Sè èdu'aaghin empèyan. Mara mandhâr pernikahan empèyan menjadi pernikahan sè barokah. Kèng, sanya'-bânnya'na undangan sè èonjhâng bi' Pak Novita nèka ghun saparo bisa menjadi penentu keberkahan dari pernikahan ghellâ'. Separuh yang berikutnya ada pada sè kaduwâ ka'ènto. Ka'ènto pon cè' komo'na du'a, "اللهم اجعل عقدهما عقدا مباركا." Tapè mon sè ka'ènto ta' ghellem ajhâlânnaghi kalakowan-kalakowan sè bisa ngaterraghi kaberkahan, menjadi percuma. Kocèng noro' bhunga. Bâdâ rèng akamantan. Masalah ngala' satè sèttong ta' ollè. Èweddhiyaghi. Magghun èyaghâ bi' orèng-orèng. Terro satè kèya. Dhâddhi, Mas Rois, sè adu'a nèka separo. Separo berikutnya ada pada empèyan. Apakah pernikahan empèyan ini menjadi pernikahan yang barokah ongghu atau bhunten? Ada pada empèyan. Mon empèyan atanya, "Dâ' remma ra carana kaulâ ngaollè keberkahan dalam kehidupan pernikahan?" Jhâlânin rel-rel keberkahan. Bâdâ rel lagi, bânnè ghun sepur sè andi' rel. Kehidupan rumah tangga kita pun ada relnya. Dâ' remma kaangghuy kita dâpa' kepada keberkahan dalam pernikahan? Jhâlânin kawâjibhân-kawâjibhân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâlânaghin kawâjibhân-kawâjibhân kamanussa'an. Mapan, Mas. Onèng jhâlân ibadah. Jâgâ bhâjâng, Mas. Bhâjâng, pamapan bhâjâng. Ibadahna pamapan, ka rèng seppo pamapan. Pastè barokah. Apa pernikahan? Ma' pas bhâjâng, ra? Èngghi. Karena bhâjâng yang bisa menyelamatkan kaulâ panjhennengngan dari kebangkrutan odi'. Kabâlâ ka tan-tarètan. Mon terro salamet dâri kebangkrutan, jaga sholat. Mon bâdâ orèng soghi, open ka tarètan, open ka rèng seppo, tapè ta' bhâjâng, bangkrut. Wallahi ini bangkrut. Asompa. Kenapa? Karena kemudian kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh kita, dhân kaulâ panjhennengngan selaku suami abâlânjhâi binè, dhân kaulâ panjhennengngan selaku bapa' abhândhâi ana' mondhuk asakola, open ka tarètan, karena ketika tarètan andi' karèpotan kita nyombhâng, kita nyombhâng ka ca-kanca. Itu semua menjadi amal soleh dan ècatet sebagai pahala nalèka dhân kaulâ panjhennengngan andi' bhândhâ sè anyama sholat. Mon dhân kaulâ panjhennengngan ta' abhâjâng, ta' asholat, maka tidak sedikit pun dari amal-amal kebaikan itu ècatet sebagai pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghun ollè kasona ngaladhin binè. Ghun ollè kasona mapan ka tarètan, ghun ollè kasona bhâghus ka ca-kanca. Kenapa? Karena kemudian kebaikan-kebaikan kita tidak sedikit pun dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala gara-gara dhân kaulâ panjhennengngan ta' andi' bhândhâ sè anyama sholat. Kabâlâ paèngan. Sè nomer dua, pamapan pèyan ka rèng seppo. Mas Rois, pamapan ka rèng seppo. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ghellem kasokan aparèng karidhâ'ânna dâ' ka dhân kaulâ panjhennengngan selaku kabulâna, nalèka dhân kaulâ panjhennengngan ngollè ridhâna orèng seppo. Makè pon mapan bhâjângnga, ahli powasa, ahli abhèrè, tapè dhârâka rèng seppo. Wallahi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ridho dâ' ka rèng seppo. Oh, ahli ibadah, ghura, ca'-akang mamacana Qur'an, ghura. Ka'ammana bârâ' Qur'an sè ta' torèn-torèn kabbhi. Salawat nariyah, apowasa, bân laèn samacem. Kèng andi' panyakè', napa? Dhârâka ka rèng seppo. Wallahi, Allah tidak ridho kepada orang yang seperti itu. Kenapa? Karena ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala digantungkan keridhoannya kepada keridhoan orang tua. Ridha Allah fi ridhal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhana Allah èghântongaghi dâ' karidhâna rèng seppo, wa sukhtullah, bân kamorkaan Allah, dhukana Allah, bhendhuna Allah bergantung dâ' kabhendhuna orèng seppo. Orèng Islam nèka pon ollè bânnya' pètolong dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Apa? Dosa-dosa yang dilakukan oleh kita ètunda penyiksaannya. Ngèco', ta' kèra pas èketthok neng kanto, ta'. Ngènom, ta' pas èsèksa neng è dhunnya, bhunten. Ètunda, bilâ è akhèrat paghi' èsèksana. Mangkana kan bânnya' orèng nang-matennang, dul. Nang-matennang. Sè ngènoman, sè ngèco'an, sè la'-nyala'an ka tatangghâna. Nang-tennang, ma' bun-bun, jhâ' kan meller, ro. Jhâ' la karè tunda. Sè ta' ètunda bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sèksana adalah orèng sè dhârâka ka rèng seppo. Mon pon dhârâka ka rèng seppo, bânnè ghun è akhèrat èsèksa. Ghi' neng dhunnya pon èsèksa bi' Allah Subhanahu. Mon ta' parcajâ, jhungka'aghi neng towana. Pas ambuwâghi andhâruna, mè' pola andi' andhâru. Ta' bisa. Mon dhârâka ka rèng seppo, ghi' neng è dhunnya la èsèksa. Mangkana matoro' ongghu ka Mas Rais, pamapan ka Mas Rais. Nèka jhâlânna sampèyan kaangghuy mendapatkan keberkahan. Apa? Mapan hubunganna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât palaksanaan ibadahna, mamapan ka rèng seppo. Pas sè nomer duwâ', sè èdu'aaghin oleh orèng-orèng sè hadir, "Ya Allah, dhâddhiyaghin pernikahanna menjadi pernikahan yang maksum." Pernikahan sè terpelihara dâri napa, la? Terpelihara dâri rosakka akad. Sabâb akad sè ghi' bhuru marè èlaksana'aghin ka'dinto, mapan pon palaksanaanna kèng bisa rosak. Bân sè arosak pernikahan, dhâng kaulâ panjhennengngan, kaum laki-laki. Mon rèng binè' ta' bisa, dhân arosak pernikahan ta' bisa. Arosak akad ta' bisa. Sè arosak akad adalah kaum suami. Mangkana tè-ngatè, Mas Rais. Tè-ngatè napa, la? Tè-ngatè ajâgâ lèsan ketika kaulâ bân sampèyan atokar bân kalowarga. Kan padâ atokaran kabbhi. Bâdâ rèng taman sè akabin pas ta' tokar sakalè. Iyâ, atokar pastè. Tadâ' sè ta' tokar, pastè atokar. Empèyan ta' padâ, boy. Kèng, maènga'a è dâlem tokar antara lakè bân binè jhâ' sampè' terucap tiga kalimat. Mon tiga kalimat ka'dinto terucap dâri orèng lakè ka binè, rosak akadda. Napa kalimat sè kodhu èhindarè? Pertama, tolaktuki. Sè nomer duwâ', faraqtuki. Sè nomer tello', sarahtuki. Arab kabbhi ghânèka, la ta' ngoca' nga' ghânèka. Èngghi bi' artèna nèka. Sè èkoca'aghi talak nellak, kok lè' ka bâ'na. Langsung jatuh yang namanya talak. Bâh, enten jhâ' ghâjâ'ân la ta' bisa ghâjâ' mon pon ngangghuy kalimat sè tello' nèka. Jhâ' polè jhât èkoca'aghi kalabân serius, jhâ' ghâjâ'ân jatuh talak. Otabâ faraqtuki, pèsa bi' ko' bân lè' satèya lè'. Polè jhât èniyatè, jhâ' ghâjâ'ân jatuh talak. Sè nomer tello', sarahtuki. Èocol bi' ko' bân lè' satèya lè', ta' lèngghâ ghâjâ'. Langsung jatuh yang namanya talak. Kabâlâ ka rèng ka'dinto. Sabâb mon nèka ta' èkaghâli, ma' ta' nyaman yâ kaodi'ân kalowarga engko'. Ada kesalahan di sini. Pernah atokar, terucap ini karena ta' tao, èghânjhâr bân Pangèran. Apa? Sarah kaodi'ân dâlem kalowarga. Mangkana hindarè rèng lakè' nèka dâri ngoca'aghi tello' kalimat. Kenapa? Mon ta' ngaonèngè dâ' ka akibatta bi' Pangèran èpaènga'. Apa? Kehidupan keluarganya èpasara. Mon kèng jhât pon onèng ghi' ngoca', kènga'è bahwa kalimat talak itu sè ollè èbâli'in ghun du kalè. At-talaqu marratani. Tolak sè ollè èrujuk ghun du kalè. Mon tello kalè, adâ' pon, finish pon. Pas sè parlo èkaghâli bi' dhâng kaulâ panjhennengngan, jhâ' mongghu padâ rèng lakè' bân rèng binè' atokar. Ètellak bi' ko' bân lè' satèya lè'. Ollè sabulân kasta. Nèka ollè rujuk. Ollè rujuk. Dâremma la sè èkoca'aghi rujuk, iyâ abâli. Abâli ko' lè' ka bâ'na. Otabâ ta' saja ngoca', langsung maso' kamar. Buru nyaman rujuk, buru nyaman. Kèng, kaènga'è ketika belum melewati masa 3 bulan 10 hari. Mon tokarra antara lakè bân binè lèbât 3 bulân 10 arè, ta' bisa rujuk, pon. Bâdâ remma ghânèka jhâ' kaulâ terro abâli polè, ra. Kodhu bâdâ akad anyar. Panggil lagi walinya, panggil lagi dua orang saksi, ada mahar baru. Nèka sè èkoca'aghi talak ba'in sughra. Dhâddhi, talak raj'i, talak ba'in sughra, bâdâ talak ba'in kubra. Bab perceraian èkabâlâ ma'lè ta' terjadi ka Mas Rois bân Mbak Nufita. Can sè ghi' buru, mon ghi' du kalè ngoca', maka ghi' bisa èbâli. Tapè mon bâdâ rèng lakè' ngoca' ka rèng binè', "Tellak tello' bi' ko' bân lè'." Lo, makkè sakalèyan, mètorot madhab Syafi'i, nèka pon terjadi talak ba'in kubra. Dâ' remma ra talak ba'in kubra? Talak sè pon la ta' bisa polè èbâli'in antara lakè binè' kèya. Wah, kaulâ ghi' èman, ra. Mè'-mèsan, ra. Ma' èman, kèya. Ana' tatello', pon, ra. Wah, ètonton orèng binè kaulâ bi' ana'na kaulâ. Dâ' remma nèka, ra. Ta' bisa, pon. Èngghi mon kèng cè' lakar bâdâ jhudhu, Karna adu'a misal, "Ya Allah, pabâliyaghi binè sèngko', ya Allah." Sè binè' kodhu alakè polè. Sè binè' kodhu alakè polè. Kèng ta' ollè jhânjhiyân. Kènè' pas mènta tolong ka Tad Dedi Sukarman nèka. "Tad Dedi Sukarman, kaulâ kadhung ngoca' talak tello' ka binè. Torèna adhu kèng jhâ' bit-abit, ta' ollè nga' nèka, ta' ollè. Ta' ollè, ta' ollè nyarèyan nga' nèka, piyan." Kenapa? Karena mon kèng bâdâ akad nikah kok memakai perjanjian, jatuhnya nanti kepada nikah mut'ah. Orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah ta' endâ' ten ka nyamana nikah mut'ah. Kenapa? Karena hanya orang-orang Syiah yang bisa melakukan dan mau melaksanakan sè nyamana nikah mut'ah. Kenapa? Nikah dengan perjanjian masa berlaku, niku masa berlaku. 3 bulân, he, Kè', yâ, jhâ' bit-abit, Kè'. Jhâ' lem-dâlem polè. Ta' ollè, tadi, ta' ollè. Ah, mon cè' alakè kèng karna èdu'aaghin bân lakè pertama pas apèsa ongghu tidak direncanakan, maka pernikahan itu yang diistilahkan oleh para ahli fikih dengan muhallil. Bânnè pas bâdâ orèng, mè' bâdâ muhallilan, kana'? Iyâ, nèka biyasa nyarèyan, nèka nyarèyan muhallilan. Ta' ollè, Bro, Tad, ta' ollè. Ta' ollè. Status pernikahannya yang muhallil, bukan pas bâdâ orèng lakè', mè' bâdâ orèng sè tellak tello', kok marèng kok dhâddhi muhallilan. Enjâ', kok la rasaè. Ta' ollè, Tad, ta' ollè. Kaènto sè èdu'aaghin kita. Mudah-mudahan pernikahan sè èlaksana'aghin Mas Rais kaènto bi' Mbak Novita menjadi pernikahan sè barokah. Sè kaduwâ, mapan ibadana, mapan ka rèng seppona, mapan ka tan-tarètan bân tatangghâna. Kemudian menjadi pernikahan sè langgeng, maksum, karena kemudian sè kaduwâ kaènto tercatat menjadi pasangan suami istri tidak hanya kaangghuy kaodi'na è dhunnya, tapè sampè' palèman ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kaduwâ kaènto tetap menjadi pasangan suami istri. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minin, amin. Kaènto mungkin sakonè' sè bisa èatorraghin. Atas kacangkolangan, kakorangan dâri pamator, sèngko' nyo'on maaf sè sarajâ-rajâna. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا الله، اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وباركت كما، وألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وباركت كما باركت عليهما. اللهم ألف بينهما يا الله، كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى، وبارك لهما يا الله، كما ألفت بين يوسف وزليخا. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سليمان وبلقيس، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي وسيدتنا فاطمة الزهراء، وكما ألفت بين الروح والجسد، ولا تجعلهما فرارا وفراقا، ولا تجعلهما فرارا وفراقا، وارزق لهما ذرية طيبة، إنك سميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بحرمة الفاتحة. الحمد لله، ما شب الهدى وحبا، وما تكلم جذع في الحشا طربا. وحينما انسحب الغشاء اللون، تورق صبح في كفي Eat, sleep, rave, repeat. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، صل ربي وسلم على خير المرسلين. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، صل ربي وسلم على خير المرسلين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا يا ذا الجلال Perform Wong Gunung 96 Channel and Pandawa Lima Audio by Ritu Pratama Remix. Bilâ. Bila mata tertuju pada gadis pendiam. Caranya tak sama menggoda dara lincah. Adela.